Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Башлап межитге гелтирилген садагъаланы охуйум. Бир муъминден межитге 50 евро гелген. Алиярбекден Арсанбайгъа, Патиматгъа, Рашатгъа зикру 2000 манат акъча гелген. Хангерейге, Муратгъа, Маликге зикру 100 манат акъча гелген. Бир муъминден Абсаламгъа зикру 1000 манат акъча гелген. Бир муъминден Маржанатгъа, Эльмирагъа зикру 500 манат акъча гелген. Бир муъминатдан Чагьилагъа зикругъа 500 манат акъча гелген. Бир муъминатдан атасы Абдуллагъа, анасы Ташбикеге, Нурутдинге, Бежевге, Нуьмитдинге, Шуабутдинге зикругъа 1000 манат акъча гелген. Карточкагъа Патиматдан Гьамзатгъа, Бурлиятгъа, Абдулмуталибге, Мугьамматгъа зикругъа 500 манат акъча гелген. Яшларындан Акаимге зикругъа 500 манат акъча гелген. Аматулладан Мугьамматгъа, Сакинатгъа, Жумагъа, Бамматгъа, Асиятгъа, Ягьиягъа, Муртазалиге, Мугьамматгъа зикругъа 500 манат акъча гелген. Уллу агъавгъа, Айшатгъа, Тархангъа, агъавгъа, Пензиятгъа зикругъа 2000 манат акъча гелген. Сонг, къардашларым, заправкагъа деп гелген акъчалар бар. Ильяс гьажидан 10 000 манат акъча гелген, Камалутдин гьажидан 10 000 манат акъча гелген, Эмалутдинден 10 000 манат акъча гелген, Сапиюлладан 1000 манат акъча гелген, Дайырбекден де 1000 манат акъча гелген. Буланыки болуп да, дуа сандыкъгъа салгъанлар болуп да, алмашыкъгъа этилгенлер болуп да, гьар янындан этилген садагъаларыгъызны Аллагьу Таала къабул этсин, булай яхшы амаллар этмеге Аллагьу Таала тавфикъ ва савлукъ берсин. Шуланы бир гелген рухларына деп айтып, гележекде Аллагьу Таала оьзлени гьар бир тюрлю хатар-балагьлардан сакъласын деп ниятлар булан бир алгьам, уьч къулгьу, къул агъузу охуюм. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, зувап айлар ювукъ болду дагъы, зувап айлар. Зувап айлар, Ражаб ай, адатгъа гёре зувап айлар деп айтылына Ражаб айгъа, Шабан айгъа ва Рамазан айгъа. Арт-артындан жыйылып гелегенге гёре айтылына зувап айлар деп. Неге айтылына, неге тюгюл эсе, шу айланы ичинде савапны Аллагьу Таала этилинген ибадатгъа, тутулгъан оразалагъа айрыча кёп берегенге гёре. Ва оьзлени гьарисини гьакъында айтылынгъан гьадислер де баргъа гёре, шулагъа, арт-артындан гелеген айлагъа зувап айлар деп къоя. Булай айтылынагъан къайдасы. Амма шариат булан алгъан заманда гьарисини бир айрыча оьзюню тутагъан ери бар. Мисал учун, Ражаб ай гире ашгьурул гьурум деген гьарам айлар деп айтагъан айгъа. Арты булан гелеген экинчи Шабан ай буса гире оьзюню ичинде ораза тутмагъа суннат болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан айланы ичинде. А Рамазан ай буса, барыбыз да билеген кюйде, къардашларым, Аллагьу Таала оьзюню ичинде савлай айны оразасын тутмагъа борч этген ай. О саялы арт-артындан гелегенге шулагъа зувап айлар деп айтылынып къала. Амма булай оьзюню шариат булангъы правиласы буса, бу Ражаб ай хасокъда гире ашгьурул гьурум айланы ичине, къардашлар. Гьали биз билебиз, шолай болгъан заманда башындан эсгерип къояйым, къардашларым, базар гюн, шу къатты гюн, гелеген къатты гюн, 22 январда уллу гече болажакъ. Уллу гече болажакъ. Дагъы 23-юнде, гелеген итни гюн, 23 январда Ражаб айны биринчи гюню болажакъ. Къырдагъылар болуп, юртдагъылар болуп, ай, уьйдеги агьлюлер, яшлар, ораза тутмагъанлар, ораза тутма сюегенлер болуп, шулагъа билдирив этсегиз, арив болур. Айны башы къачан башланагъанны, шу Ражаб айны биринчи гюню болажакъ, къардашларым, 23 январда, гелеген итни гюн. Аллагь буюрса. Гьали энни гелейик бу Ашгьурул Гьурум, Ражаб айны Аллагь ягъында не йимик сыйлылыгъы бар. Ашгьурул Гьурум не айлардыр? Барыбыз да билебиз, къардашларым, Рамазан ай, озокъда, Рамазан ай Аллагь ягъында борч да этген, шогъар гёре савабы да кёп. Мундан биз бир янгъа да къутулуп болмайбыз, къачып да болмайбыз. Неге тюгюл, Аллагьу Таала 15 йыл битген, гьакъыл-балигъ болгъан, савлугъу да бар адамгъа Рамазан айны савлай оразасын тутмагъа борч этген бизге. Шогъар гёре савабы да борч санны кёп бола. 70 керен артыкъ бола. Гьали шондан сонг гелеген баягъы зувап айлар. Адам дополнительно оьзю дагъы да савап сююп, Аллагь учун ораза тутма сюе, дагъы зувап оразагъа ният этмеге сюе, ва шогъар да оьзюню гьар кимни бир билеген, гёз алгъа тутуп болар йимик представлениясы болма тарыкъ, зувап айланы арасында сыйлысы къайсы экен деп айтып, билме сюе адам оьзюне, билме тарыкъ да зат. Сонг да зувап айланы ичинде оьзлени тёлев оразалары болуп, адамланы шо тёлев оразаланы да гётерер эдим деп ойлаша. Шолай адамлар да токъташмакъ учун да билдиребиз, къардашларым. Борч оразадан сонг, къардашларым, гелеген зувап оразаланы арасында лап да сыйлысы дурдур Ашгьурул Гьурум деп айтагъан дёрт де айны ичинде тутулагъан оразалар. Биринчиси Ражаб, сонг гелеген Зулкъаъда, Зулгьижжа, Мугьаррам. Муна шу айлар. Буланы арасында Мугьаррам ай сыйлы. Фалгьасил, къысгъача айтгъан заманда, биринчи геле Рамазан айны сыйлылыгъы борч экен саялы. Экинчи ерде геле суннат оразаларда биринчи ерде токътагъан Мугьаррам айны ай зувап оразасы. Сонг геле муна шу бизге етише турагъан Ражаб айны суннат оразасы, къардашларым. Сонг геле Зулгьижжа ай, сонг геле Зулкъаъда ай, сонг геле сыйлылыкъда Шаъбан ай, къардашлар. Шуну билме тарыкъ. Шогъар гёре шу гюнлени ичинде олар тёлевлерин тёлейген адамлар да тёлеп къоймагъа ярай. Башлап борчгъа да ният этип. Башлап борчгъа да ният этип. Мен ният этдим. Мени алдагъы йылларда мени уьстюмде борч болуп, гьалиги йыл тутулмай къалгъан борч Рамазан айымны оразасын тёлеп тутмагъа, шу Ражаб айны да сыйлап, фарз Аллагьгъа Аллагьу акбар деп, шулай тюз ниятын этип бажарса, шонуки борч оразасындан къутула, иншааллагь, шу Ражаб айда тутагъан саялы дагъы бу зувап оразагъа да мурады гьасил бола. Муну айтагъан мен тюгюлмен, муну эсгере китап. Муна къарагъыз гьали, «اعلم قد يوجد للصوم سببان» деп айта. Бир-бирде деп айта шариат китап, «Ианату талибин». Дагъы бу айта, китапда эсгериле, бир-бирде оразаны тутмакъгъа эки себеп болуп къала дей. Мисал учун, шолай эки себеп бола шу гелеген итнигюн биринчи гюнюнде Ражаб айны. Нечик десегиз, бир ягъындан итнигюн, бирдагъы гюнден Ражаб ай. Гьали шо заманда сен, мен ният этдим тангала, гьали базаргюн ахшам ният этеген адам, мен ният этдим тангала шу гелеген Ражаб айны оразасын тутмагъа. Ва тангала итнигюн экенни де гёз алгъа тутуп, Пайхаммар алайгьиссаламгъа табиъ болуп, деп экисин де ниятын айтсанг, эки де мурат гьасил бола. Эки гюн ораза тутгъанда йимик, эки де якъдан савап бола сагъа. Бирин эсгерсенг, бир гюнню савабы болажакъ. Шо ерде сен ниятынг тюзетип бажарсанг, мен ният этдим мени алдагъы йылларда Рамазан айда тёленмей къалгъан оразамны тёлеп тутмагъа, Ражаб ай экенни де гёз алгъа тутуп, итнигюн экенни де гёз алгъа тутуп, фарз Аллагьгъа Аллагьу акбар деп айтсанг, борчунг саялтын да, борчдан да къутулажакъсан, борчунг саялтын да савап да болажакъ, итнигюн саялтын савап да болажакъ, ва Ражаб ай саялтын да савап болажакъ, ниятларын тюзетип бажаргъан заман. Янгыз бир борчгъа деп ният этсенг, борчну савабын да къазанажакъсан, борчдан да къутулажакъсан, тек бирисилер автоматически зувап болмай, ниятынг ёкъ саялтын. Ниятынг бар буса олагъа, оланы да савабы болажакъ, иншааллагь. Шону эсгере бизге шариат китапларда, къардашларым. Тек шолай ният этеген адам башлап борчун эсгерип, борчун, борч Рамазан айны тёлеп тутмагъа деп, сонг суннатына сонг чыкъмагъа тарыкъ. Шону да билмеге тарыкъ биз. Гьали ашгьурул гьурум деген не айлардыр, къардашларым? Ашгьурул гьурумну гьакъында шуну эсгерейим. Башлап Къуран аятдан Аллагьу Таала айта: قال الله عز وجل: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. صدق الله العظيم. Айланы санаву деп айта Аллагь ягъында, Аллагьу Таала айта, 12 бардыр деп айта. Биз сёйлейбиз бу къамария айлар деп, гюнню айларын сёйлемейбиз. Айны, ай булан, мисалы, шу бусурманча юрюлеген Рамазан ай, Ражаб ай деп юрюлеген шу айланы гьакъында сёйлейбиз дагъы озокъда. Шоланы санаву Аллагь ягъында 12 бардыр деп айта Аллагьу Таала Къуранда, Аллагьны китабында. Ол гюнден башлап, Аллагьу Таала кёклени, ерлени яратгъан гюнюнден башлап 12 бардыр деп айта айлар. منها أربعة حرم, шоланы арасында дёртюсю, Аллагьу Таала айта, гьарам айлар деп айтып айтагъан айлардыр деп айта. Гьали энни Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде эсгере, оьзю ахырынчы гьаж къылагъан йыл, савболлашывну гьажындагъы йылда: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض. Заман деп айта, вакъти деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, айланып гелип турадыр деп айта. Оьзюню шо кёклени, ерлени Аллагьу Таала яратгъанда йимик бугюнге ерли деп айта. Гьеч алышынагъан зат ёкъдур деп айта. Гертиден де герти шолай тюгюлмю? Гюн де бола, гече де бола, къардашларым. Ай да бите, Рамазан ай геле, гьажны айы геле, Мугьаррам ай деп янгы йыл башлана. Шо 12 де ай шулай такрарланып, айланып турадыр деп айта, къыямат гюнге ерли, дагъы шу гюнден башлап деп айта. السنة 12 شهرا, йыл 12 айдыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. منها أربعة حرم, шоланы арасында дёртюсю гьарам айлар деп айтып айтагъан айлардыр. ثلاث متواليات, уьчюсю шоланы арты-артындан геледир. Уьчюсю арты-артындан геледир. Зулкъаъда ай, гьажны алдындагъы ай. Зулгьижжа ай, гьажны айы. والمحرم, гьажны артындагъы йыл башланагъан ай. Янгы йыл башланагъан Мугьаррам ай деп айтып айтагъан ай. ورجب مضر, Ражаб ай буса деп айта, янгыз геледир. Булар арты-артындан геледир уьч де ай. Ражаб ай буса янгыз геледир. الذي بين جمادى وشعبان, Жумадус Санини де ва Шабанны да арасындагъы айдыр деп айта. Агьа, къардашларым. Гьали энни биз билдик гьарам айлар да болагъанны. Гьарам айлар деп не учун айтылгъан ва гьарам айланы не учун Аллагьу Таала бизге айрыча гьис тартып белгили этген? Шу гьарам айлар, къардашларым, шулай айлардыр, оьзлерде тутулагъан оразагъа Аллагьу Таала айрыча савап береген ва Аллагьу Таала оланы гьарам этмеклигинде, гьарам деп айтып айтмакъны себеби: لأن العرب كانت تحترمها وتعظمها. Араплар гьатта ислам дин, ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелгинчеге алдан берли де шу айлагъа айрыча гьюрмет эте туруп, уллу эте туруп юрюген, оьзюню ичинде давлашмакълыкъны, давланы гери уруп юрюген, гьатта оьзлени бир кровный враг деп бола, шо ёлугъуп къалса да, шолардан да къысас алмайлы, шо айны ичинде чыдап къоюп, давлар, оьнге затлар токъталгъан ай деген айлардыр. Аллагьу Таала шо айланы ислам дин гелген заманында да шолай къоймакъны арив гёрдю. Ай, оьзюню ичинде хасокъда, хасокъда оьзюню ичинде питналардан, давлардан, эришивлерден арек турмагъа тарыкълы ва саппа-сав турмагъа тарыкълы айлардыр деп, шону гьис тартып Аллагьу Таала бизге билдирген, къардашлар. Бу Мугьаррам ай озокъда буланы алдында токътагъан, биринчи геле Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, дагъы Аллагьу Таала борч этген Рамазан айдан сонг гелеген айланы ичиндеги сыйлы ораза Мугьаррам айны оразасыдыр деп Пайхаммар алайгьиссалам атын тутуп айтгъангъа гёре, дёрт де айны ичинде Мугьаррам ай айрыча сыйлыдыр. Сонг геле Ражаб ай, къардашлар. Муна шу бизге етишип тура. Ражаб ай деп айтып айтагъан зат не затдыр? الترجيب والتعظيم. Ражаб ай деп айтып айтагъан айны маънасы уллу этмек, асил этмек. Неге? Неге тюгюл эсе, араплар алдан берли де шулай къоюлгъан ат чы дагъы о. Араплар алдын берли де хасокъда шу Ражаб айгъа айрыча гьюрмет эте эди деп айта. ويسمى الأصب деп айтып, булагъар бу айгъа гьатта бары да яхшылыкълар агъызып, тёгюлюп турагъан ай деп де айта болгъан. Ва сангырав ай деп де айта болгъан бу айгъа. Неге тюгюл эсе, бир якъдан Аллагь гьарам этген ай гелди деп айтып берип, араплар чабышывну, ону-муну, тюртюшювню къоя болгъан, давланы, питналаны токътата болгъан, шыплыкъ гирип гелип къала болгъан арапланы арасында. Ва сангырав ай деп айтмакъны бирдагъы маънасы, Аллагьу Таала шу айны ичинде оьзю Ражаб айгъа сорагъан заманда: «Аллагьым, мен о инсанланы этген гюнагьларына сангырав, сен магъа сангырав деп ат къойгъансан, сангыравлукъ этдим», — деп айтып берип, адамланы билип-билмей этген хаталарын тангала Аллагьны алдында бир яшырма сюйген ай деп айтып айтылгъан айгъа да, о саялы сангырав ай деп де шулай маънада гетген, къардашлар. Фалгьасил, шу айланы, шу Ражаб айны оразасын тутмакъ суннатдыр, къардашларым. Шу айланы ичинде фитналардан, давлардан, дагъы татывсузлукъгъа элтеген затлардан сакъ турмакъ да суннатдыр, къардашларым. Шогъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадислеринден бириси: أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم انطلق فأتاه بعد سنة. Бир Багьилийю деп айтып айтагъан асгьаба, оьзю Багьили деген ерден гелген, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына гелип, мундан насигьатлар да англап, динин де англап, бир йыл гелмей тургъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына. Сонг артда муну, ибадатгъа машгъул болуп бу адам, оьзюню гьалы да алышынып, кючю, периштасы, бет гелиши де алышынып муну, бугъар, فقال: يا رسول الله، أما تعرفني؟ Бир йыл битип, бирдагъы Пайхаммар алайгьиссаламны уьстюне зияратгъа гелген заманда бу айта: «Я Расулаллагь, сен мени танымаймысан?» — деп айтып сорагъан. «ومن أنت؟» — деп Пайхаммар алайгьиссалам сорагъан. «Кимсен дагъы сен? Танымай тураман», — деп айтып айтгъан. قال: أنا الباهلي الذي جئتك عام الأول. «Мен шо Багьилийден гелген адамман, сени янгъа алдагъы йыл гелип гетген», — деп айта. Биринчи йыл гелип гетген деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. قال: فما غيرك وقد كنت حسن الوجه الهيئة؟ «Не зат алышдырып къойгъан дагъы сени? Сен бир арив, исбайы адам эдинг чи», — деп Пайхаммар алайгьиссалам эсине тюшюп, о адамны келпети, бетин танып муну, артда айта бугъар: «Не себепли сен алышынып къалгъансан дагъы мунчакъы мен гёреген гьалда?» — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалам бугъар сорай. قال: ما أكلت طعاما إلا بليل منذ فارقتك. Бу айта: «Ола, мен ораза тута туруп, я Расулаллагь, — деп айта, — сени янгынгдан гетгенли, сенден айрылгъанлы, гече бир керен тюгюл эсе ашамайлы, ораза тута туруп турдум», — деп айта. Сав йылны узагъында, Аллагь шо гьарам этген гюнлерден къайры, беш гюнден къайры, сав йылны узагъында бу адам оьзюню нафсын да янчып, ораза тута-тута туруп, гьатта Пайхаммар алайгьиссаламны янына бирдагъы керен гелген заманда шонча сыйлы Пайхаммар танымайгъан гьалда болгъан адам. Бети, келпети, къаркъарасы. فقال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп айта бугъар: «لم عذبت نفسك؟ Не учун мунчакъы сен такъсыр этдинг оьзюнгню нафсынга? Жазаладынг, азап бердинг оьзюнгню нафсынга. Мунчакъы ораза тутмагъансан да ярай эди чи», — деп Пайхаммар алайгьиссалам бугъар языкъсынып ёл гёрсетген дагъы бу адамгъа. «صم شهر الصبر. Ола, сен ораза тутмай турмайман деп айтып айтамысан? Аллагь борч этген сагъа сабурлукъну айы деп айтып, огъар, оьзгер ат берилген Рамазан айны оразасын да тут сен», — деп айтгъан. «ويوما من كل شهر. Ола, булай дагъы да къошум этип, гьар ай тутар эдим деймисен, гьар айдан бирер гюн ораза да тут», — деп Пайхаммар алайгьиссалам бугъар енгиллик этме сюйген. Бу адам айтгъан Пайхаммар алайгьиссаламгъа: «Я Расулаллагь, мени олай этсем гючюм бар. Магъа дагъы да къошуп айт дагъы», — деп айтып тилеген. Пайхаммар алайгьиссалам: «Олай болгъанда, гьар айдан эки гюн ораза тут», — деп, бугъар суннат оразалардан гьар айдан эки гюнню тут деп ишара этген. «Дагъы да артдырсанг ярамаймы, я Расулаллагь?» — деп айтгъан. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан бугъар: «صم ثلاثة أيام, гьар айдан уьчер гюнню оразасын тут», деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалам бугъар ишара этген. Дагъы да тилеген бу адам: «Я Расулаллагь, дагъы да къошсанг ярамаймы?» — деп айтып айтгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан бугъар: «Сум минал хуруми ватрук, сумма сум минал хуруми ватрук, сумма сум минал хуруми ватрук». Уьч керен айтды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьар айдан уьч гюн ораза тутагъандан да артыкъ этме сюемисен деп айтгъан. Гьар айдан уьч гюн ораза нечик тутула адатгъа гёре, билебиз чи биз. 13-нчю, 14-нчю, 15-нчи гюнлерде тутула. Акъ гюнлер деп айтып айтагъан гюнлер. Айны ичинде тутулагъан оразаланы, суннат оразаланы айланып гелеген, гьар айны ичинде айланып гелеген оразаланы арасында 13-нчю гюн ораза тутмакъ суннат, 14-нчю ораза тутмакъ суннат, 15-нчи гюн ораза тутмакъ суннат. Йылны ичинде айланып гелеген оразаланы арасында буса Арафа гюн ораза тутмакъ суннат, Ашура гюн ораза тутмакъ суннат. Гьар гюнню ичин, гьар жуманы ичинде айланып гелеген гюнлени арасында ораза тутма сюеген адамгъа итни гюн, хамис гюн ораза тутмакъ суннат. Муна шуланы барысын да Пайхаммар алайгьиссалам айтды деп айта бугъар. Шулардан сонг да бу адам ораза тутма сюйген заманда Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан бугъар: «Шо гьарам айланы оразасын тут, гючюнг етишгенчеге къадар, артда йибер. Къайтарып оразасын тут, артда йибер. Къайтарып оразасын тут, артда къайтарып къой», — деп айтып берип, тутуш тутмасанг да ярай, шолай енгиллик этип, оьз-оьзюнге шунчакъы азап гелеген гьалда, оьз-оьзюнгню тозуп къоягъан гьалда тутмасанг да ярай деп ишара этди деп айта. Бу, къардашларым, ол савлай шулай къысгъа гюн, савлай гюн тутса да ярайгъан иш. Буса да, къардашларым, ол адам оьз-оьзюню савлугъу ёкъгъа гёре, мисал учун, уллу къатын савлай оразаны да тутма сюе. Гьали шо адам, уллу къатын, 3 ай ораза тутма тарыкъмы дагъы, гючю етишмей буса? Гьали шариатда да гьатта Шабан айны 15-инден сонг гючю етишмей буса, о къатын гиши болуп, башгъа гиши болуп, о гелеген Рамазан айгъа къаркъарасы тозулуп къала буса, осал болуп къала буса, Шабан айны 15-инден сонг ораза тутмакъ да ярама да ярамай. Гьатта гьарам бола, эгер де оьзюгер оьзю гиши инанмай буса. Амма жагьил адам да болуп, яда буса уллу буса да, яда къарт къатын буса да, арив белсенип турагъан, оьз-оьзюгер де инанагъан, шо адам йимик оьз-оьзюгер токъташып, Пайхаммардан талап этеген адам бар буса, оразаны зувабын кёп сююп, уьч де айны савлай оразасын тутса да ярай, къардашларым. Итни гюн, хамис гюнлер тутса да ярай. Айны 15-нчи, 13-нчю, 14-нчю гюнлер, акъ гюнлер деп айтып айтылгъан гюнлер тутса да ярай. Фалгьасил, къардашларым, шундан сиз англадыгъыз, биз де англадыкъ. Ражаб айны оразасын тутмакъ суннат, шу гьадисге гёре, гиччи суннат да тюгюл, уллу суннатланы ичине гире. Гючю етише буса савлай тутмагъа, гючю етишмей буса болгъан къадарда тутмакъ суннат, къардашлар. Шугъар гёре гьадислени ичинде эсгерилеген: «Инна фил жаннати нагьран юкъалу лагьу Ражаб, ашадду баязан минал лабан ва агьла минал асал». Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадиси бар. Женнетде, деп айта, бардыр агъызып барагъан оьзен, оьзюню аты Ражаб ай деп айтып ат берилген, Ражаб деп айтагъан, оьзюню акълыгъы сютден акъдыр, балдан татлидир. Ким Аллагь учун Ражаб айны ичинде бир гюн ораза тутса, шо агъызып барагъан, балдан татли болгъан, сютден акъ болгъан сувдан, оьзенден Аллагьу Таала шону ичирер деп айта. Рас, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьатта оьзю дуа этеген заманда шулай дуа эте болгъан: «Аллагьумма барик лана фи Ражаб». Аллагьым, сен бизге шу гелеген Ражаб айгъа берекет бер, берекетли эт бизин. Ражаб айны бизге берекетли эт деп айтып айта болгъан. «Ва Шаъбан», Шаъбан айны да берекетли эт деп айта болгъан. «Ва баллигъна Рамазан», ва бизин сен Рамазан айгъа да етишдир деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай дуа эте болгъан. Шо дуаланы биз де этебиз. «Аллагьумма барик лана фи Ражаб ва Шаъбан ва баллигъна Рамазан». Аллагьу Таала бу зувап айланы, къардашларым, бизге кёп йыллар айланып, арив ибадатлар булан оьтгермеге тавфикъ берсин, я Аллагь, къардашлар. Гьали шу уллу гечени бираз артгъа къойгъан эдим. Уллу гечени гьакъындан айтмагъа артгъа къойгъан эдим. Шу себепден, шу уллу гече булан, иште къабурлар булан байлавлу шулай эки сорав бар эди. Дагъы шу мажлисге гелген, шоланы эсгерейим шунда, шулай. Къабурну уьстюнде емиш терек чачма яраймы дей. Шо терекни емишин савабы къабур агьлюге болсун деп айта. Шулай яраймы деп сорай бирев. Дагъы къабурну уьстюне емиш терекни чачса, къардашларым, шону тамуру къабургъа барма бола. Дагъы шону тамуру чачгъан терек, иш этип шонда терекни чачма ярамай. Чачыгъыз деп магъа сорагъанларына мен айтмайман. Неге десегиз, неге тюгюл шону терек нечик де болуп къалма бола, нечик де оьсе терек. Шону оьсген тамуру барып шо къабургъа, къабурну агьлюсюне, дагъы чырмала болса, яда тувра шогъар багъып оьссе, къардашларым, бирев де сюймей. Оьзю къабургъасындан бурейде ятып турагъан адам, оьзюгер тамур гелсе, уьстден табулап, тюртюп геле туруп, яда чырмалса, бирев де сюймес эди. О саялы иш этип терекни гёммек, иш этип терекни къабургъа гёммек деген, къабур уьстюне гёммек деген зат шариатда ёкъ зат. Шуну билейик. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо хурма терекни шулай чийза тасбигь эте деп чанчгъан эди дагъы, шу къуругъунчагъа енгиллик этежек, иншааллагь, деп айтып. Дагъы къуругъунча терек орнатмады онда. Чийзаны чанчды, енгиллик этсин затгъа деп айтып берип. Ола илла да билла, шонда бир яшыл тургъанны сюер эдик. Шо къабургъа яхшылыкъ болгъанны сюер эдик деген зат, адам, шолай ойлашагъан адам. Биринчиси, шондагъы яшыл отну затны юлкъмайыкъ. Шону юлкъмакъ ярамай шариат булан, къабурну уьстюндеги. Экинчи де, мен гёремен, гьали шулай бир увакъ, бир ювургъан йимик ябушуп къалгъан затны чача туруп гёремен къабурну уьстюнде. Шу язы, къышы булан тура деп айтып берип. Болса да, къардашларым, шо да арив гёрюнмей къабурну уьстюнде. Шондан эсе, эгер де бар буса бир башгъа яшыл от, къышы, язы булан яшыл от бола бир. Бир футбольный полелерде боламы экен, дагъы да ерлерде боладыр, ону биледир затлар, агрономлар. Шолай зат, ола шуну яшыл тургъанны сюер эдим деп айтып айтагъан адам бар буса, шолай затлардан бир-экини чачып къарамагъа ярай шогъар. А терекни, зарал береген затны чачмагъа тарыкъ тюгюл. Бирдагъы яны, бирдагъы яны. Къабурларда оьсген, китапда охугъан эдим, къабурларда оьсген жиелек болуп, терек болуп, шону емишинден ашагъан адам, яда шо къабурланы уьстюндеги синташланы охуп, агьа, агьа, бу палан йыл оьлген экен, бу палан мунча йыл яшагъан деп айтып берип, шону уьстюнде турагъан адамны эси тас болар деп бар китапда. Емишин ашаса, яда буса шо синташланы къуру, шону увлекаться этип, бу кимни къабуру экен деп уьстюнде туруп, бир де, эки де къарама ярамай, танымакъ учун не зат тюгюл. Баргъан заманда къабурларда мен эс этеген кююм бола, сиз де эс этесиз деп. Уьстюнде туруп, о къабургъа бара, бу къабургъа, бу ким экен, о ким экен деп, шону уьстюнде охуйгъан адамны эси тас болар деп бар эди китапда. О саялы шону къойдукъ, къабурларда терек гёммек деген затны. Экинчи масъалада шулай, къабурларда телефондан къошса Ясинни ва башгъа Къуран аятланы савап боламы дей, оьзю ярты охуйгъан саялы дей. Бу да билме герек сорав, къардашларым. Къабурларда охуйгъан затдан оьлюге, башлап сагъа, сонг оьлюге савап болмакъ учун, къардашларым, хасатан оьлюге савап болмакъ учун Шафии мазгьапда башындан ният этме тарыкъсан. Шу оьлюге охуйгъан, оьлюге ният этме тарыкъсан башындан. Ахырында дуа этме тарыкъсан. Шу эки де условиясы бар Шафии мазгьапда, шу оьлюге шу сен Къурандан охугъан затынг етишсин деп айтып. Гьали телефон булан охуйгъан адам шу затны сюйсе де этип болмай. Телефон саялы сен ният этип де болмайсан. Сен тынгласанг, сагъа савап болажакъ. Тынгласанг, сагъа савап болажакъ. Къабурларда тынгла, уьйде тынгла, башгъа ерде тынгла, Къурангъа тынглагъан учун савап болажакъ. Аз оьзю бу соравну арты булай геле, оьзю ярты охуйгъан саялтын деп айтып. Ярты охумагъа, къардашларым, Алгьамны, Къулгьуну ярамай. Ярамай. Любой адам Алгьамны сама, хотя бы Алгьамны сама тюз охумагъа уьйренмеге тарыкъ. Неге тюгюл, Алгьамны биз охуйбуз 17 ракаатда гьар гюн азындан. Бу суннат намазланы санамагъан заманда 17 боламы, нече ракаат бола? Бешни намазны къошгъан заманда. Гьар ракаатда Алгьамны охума тарыкъ адам. Къулгьугъа да къаст эт. Къулгьу Алгьамдан да гиччи. Шу эки де затны билемисен, яда бир Алгьамны билемисен, яда Къулгьуну билемисен, сен ният да этип охугъан шу Къулгьунг, Алгьамынг артыкъ болажакъ тюз охуйгъанынг. Неге тюгюл, сен ону бары да условияларын сакълайсан. Башындан ният этесен, мен ният этдим. Мисал учун, уллу гече гьали къабурлагъа баргъан заманда, мен ният этдим гечинген атамны ругьундан Къулгьулар охума, яда Алгьам охума, Алгьамлар охума. 11-ни, 33-ню, 100-ню, 20-ни, нечени боламысан, Алгьамланы оху. Яда буса Къулгьуланы боламысан, Къулгьуну оху. Муна шу зат артыкъ болажакъ ва арив де гёрюнежек. Гьали мисал учун, гьали къабурлагъа баргъанда телефонну салдынг. Гьа, шунда мен насигьат этемен, мен насигьатым орнуна бир йыл алдагъы, 5 йыл алдагъы башгъа насигьатымны салдыкъ. Микрофондан, будунну орнуна намазны чакъыра тот же телефон. Шулай барын аппаратурагъа айландырып къойса, къардашларым, шу къыйышмажакъ. Арив да болмажакъ, ва шариатда шуну арив гёрмей. Артда гелгенлеге де гёре бир дагъы керен эсгерейим, къардашларым, дагъы шу гелеген базар гюн, къатты гюн, 22 январь, Аллагь буюрса, уллу гече, уллу гече. Сонг итни гюн, Ражаб айны биринчи гюню. Уллу гече къабурлагъа барарсыз, болагъанлар итни гюнден башлап ораза тутмагъа ярай, иншааллагь. Аллагь тавфикъ этсин, я Аллагь. Гьали энди, къардашларым, гетген сонгу гюн биз тура эдик дагъы Чагъаравул межитде, Гуржавул межитде. Бек татывлу эди, татлы эди дегенлей. Шу юртну ичинде этилеген мажлислер гьар авул межитде татывлукъгъа, биринчиси, лап да биринчиси татывлукъгъа чакъыра, къардашлар. О саялы, гьали энди биз тангала дурбуз шу Темевлени межитинде, ягъадагъы Темевлени межитинде. Шлакоблок гесеген Магьаммат-гьажилер ондан гёчдю, шоланы, шлакоблок гесеген Магьаммат-гьажилени уьйлерин билмейген адам ёкъдур. Дагъы мамамдан къалгъан агъавланы къырыйындагъы межит бар шонда. Шо межитде биз тангала яссы намазда, Аллагь буюрса, барыгъызны да чакъырабыз. Дагъы оьзю авул межитни адамлары да биле, хоншулар да биле, биз де барып жыйылсакъ, татывлашмакъгъа, къардашларым, шу да себеп болажакъ. Бу бир. Экинчи билдирив, къардашларым, бу гече, бу гече мажлисни гечеси, районный мажлисни. Шунда биз эсгердик, оьтгердик. Дагъы мажлисни, районный мажлисни нечакъы бола буса да арив эди, баракатлы эди. Гьатта бизден сукъланып, башгъа-башгъа ерлени жамаатлары гелди къырыйыма: «Гьюсейин-гьажи, не амал этейик? Бизде шу зат юрюлмей тура. Бизде этме кюй ёкъму шу мажлислени? Нече де арив, бизде бир керен де этилинмеген, сизде буса шу такрарланып, нече керен этилип тура, нече керен этилип тура», — деп сукъланып гетгенлер де болду. Шолай биз оьзюгер сукъланар йимик ва бизин жагьиллерибизге де, уллуларыбызгъа да, динибизге де пайда береген мажлис бу гече, къардашларым, яссы намазда Эрпели юртну жума межитинде болажакъ. Шонда да барыбыз да барайыкъ, къардашларым, ортакъчылыкъ этейик. Ва ахырында, къардашларым, шону бир гьажгъа путёвка да ойналажакъ. Бир буюргъан адамгъа шо путёвка да чыгъажакъ да, Аллагьу Таала чакъыргъан адам, иншааллагь, гьажгъа да, умрагъа да баражакъ. Гьажгъа да, умрагъа да баражакъ. Аллагьны оюну бар. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьали энди адамлар да жыйылгъанда, къардашларым, гетген жума шунда бир масъала салынгъан эди. Шогъар гёре Ислам-гьажи бир-эки сёз айтсын. Шунда жумада бирлер токътады, жумадан сонг токътайбыз дегенде, бирлер токътамады. Дагъы, Ислам-гьажи, сиз айтсагъыз, арив болажакъ. Айтыгъыз. Ассаламу алейкум, жамият. Къылгъан намазларыгъызны Аллагь къабул этсин, я Аллагь, сизин. Гетген жума гюн, гетген жума гюн шу заправканы гьакъындан отчёт да берилди, бар зат этди. Шу заправканы бизин акъчасы битген. Шунда токътатдыкъ вакиллени де, токъта деп айтагъан адамланы да, токътагъанлары да болду, гетгенлери де болду. Шогъар токътагъанда шонда вакиллер де булан, шо адамлар да булан гьакълашдыкъ, акъча жыяйыкъ деп. Шогъар акъча жыймаса, шону вакъти ишлеринде бир затын этмеге кюй ёкъ. Шону, шо заправканы документлерин алып гелген шунда, шо чогун ичинде, папка, пакет ичинде, гьали шу кюйде документлери бар, жыйылгъан, шону алгъан, этилген. Шогъар къарама сюеген гиши, къарама сюеген гиши шо документлеге, чогун ичинде шону документлери бар. Сонг мен савбол этген эдим сизге. Шонда мени орнума бир жагьиллешге де къарагъыз, табыгъыз, этигиз, мен къарт болгъанман чы деп. Гьали де шо сёздемен мен сизге. Ярай буса, жамият, алыгъыз бирлеригиз бойнугъузгъа, юрютюгюз. Мен къарт болгъанман шону юрютмеге. Ярай буса. Шону бугюн, бугюн де башгъа гюнлерде де этген эдик, давай акъча жыймакъ деп шогъар. Бугюн де этдик, шунда ящиклер салайыкъ, эки де чыгъагъан ерге, яда гьар ким язып, сёз этип этсин, муну нечик этейик? заправканы бир зат этмесек, кюй ёкъ бизин башыбызда шо жамият. Ярай, сонг. Зейнал. Шу заправканы гьакъында мен де бир-эки сёз айтайым, къардашлар. Гертиден де гетди Ислам агъай. Башлап шунда биринчи этап акъча да жыйылды. Шу акъчаны Ислам агъай шунда харжлады. Сизге билеген кюйде отчётун да берди гетген жумагюн. Айтма да айтды, къардашларым, олар шуну бир белсенип турагъан бир жагьил улангъа табушдурсагъыз, арив болур эди. Мен де шо мнениедемен, къардашлар. Гертиден де мен сюемен Ислам агъай тайгъанны шу заправкада. Не учун? Акъчаны урлай, хыянат эте деп тюгюл, Ислам агъай уллу болгъан гертиден де, шо ерни тартмай Ислам агъай. Шуну мен гьалиден бир йыл алдан берли де айтгъанман. Ислам агъайгъа да айтгъанман, жамаатгъа да айтгъанман, вакиллеге де айтгъанман. Эгер де бар буса, къардашларым, Аллагь учун шогъар, олар шуну мен ахырына чыгъар эдим деп айтып айтагъан адам, муна гьали де тилев, как имам айта тураман. Дагъы олар шуну, заправканы иши биз сюеген кюйде бармай, къыйынлы бара, документлер саялы деп айтды. Болагъан адам белсене буса шо ишге, гелигиз, бир жагьил адам, янгы, свежий, гючю булангъы адамны шонда салайыкъ, шу ишни тартар йимик. Бу бир. Олар шолай адам да ёкъ буса, сюйсе, сюймесе де, Ислам агъай шону узатмагъа борчлу болажакъ. Мен билеген ери шо. Сонг, къардашларым, Аллагь рази болсун, шо заправкагъа башында мен де яхшы кюйде разгон алып, ишде белсенген эдик шо заправкагъа. Ахырда шо заправкагъа мен айлана-айлана туруп, астаракъ шулай бир тормозгъа басма борчлу болдум. Шо заправканы Гьюсейин гьажи оьзюгер къура деген чакъы да сёйленди халкъ арасында. Заправка магъа тарыкъ тюгюл экенин сиз яхшы билме тарыкъсыз, къардашларым. Дагъы просто бир зат эте болсанг, до того адамлар шу артынгдан сёйлей, не эте туруп, неме, не оьзленики ёкъ бошагъаны, не кёмеги ёкъ, не токъта десенг токътамай, не вакиллер токъта десенг токътамай. Эки-уьч вакиллер булан Ислам агъай мунда токътай, гьали де битмей бу заправка деп къычыргъаны учун, къардашлар, о битип болмай. Гьар ким, мен имам деп мен, сен деп сен, о деп о, барыбыз да белсенмесек, къардашларым, бу заправканы иши алгъа бармай. Шону нече тюрлю вариантланы шунда чыкъгъынчагъа да ойлашгъан эдик, нетген эдик. Ола ахырда да, ола шону ярты къойма кюй ёкъ шу заправканы. Ярты къойма кюй ёкъ шу заправканы. Герегиз шогъар бир дагъы белсенейик деп, шунда къалгъан гетген жумагюн халкъ да булан, жамаат да булан, гьар ким болагъанын этсин деп айтып, шолай решение чыкъды гетген жумагюн. Адамланы уьйлерине бармагъа тарыкъ тюгюл, биревге де этмеге де тарыкъ тюгюл. Оьзюбюз болгъан кюйде оьзюбюз де айланайыкъ. Жамаат, гьеч гьар ким оьзюню къолундан гелеген кёмегин этип, бир дагъы керен де бир талпынып, экинчи этап шогъар болагъан кёмегин де этип, гьар ким оьзюню къолундан гелеген, гелигиз шо заправканы тургъузуп, яшавгъа чыгъармагъа, ходгъа салып, яшавгъа чыгъармагъа къаст этейик. Мени как имам шолай тилевюм бар сизге. Оьзюм де ортакъчылыкъ этемен, сиз де ортакъчылыкъ этигиз. Болагъанлар шогъар, ола документациясы шону недир деп айтып сорама сюеген адам, жумадан сонг токътагъыз, къарайыкъ, сизде булан документация не ерге етишген. Документацияны гьакъындан барындан да яхшы билеген адам Насретдин агъайны уланы, заправка Насретдин агъайны уланы Вагьап, неге тюгюл шо юрютюп тура шону, бу сагьат Дагъыстанда ёкъ, болса да связьда бар. Любой заман огъар сёйлеп болабыз. Шу нечикдир, шу нечикдир деп айтып берип, шундан бир отталкиваться этип, къардашларым, гелигиз, чакъырывум бар сизге. Болагъаныбызны этип, бир дагъы керен де шу акъча жыйып, гьар ким болагъан садагъасын да этип, шу заправканы ходгъа салмагъа къаст этейик. Шондан сонг гертиден де, муна Ильяс гьажи де айтды, бир дагъылар да айтды. Була бир мекенли адамгъа шону табушдуруп, заправканы гече-гюн уьстюнде туруп, ходгъа салып юрютюп турагъан адам тарыкъ онда. Шолай гьакъылгъа тюшербиз, иншаллагь. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь бизге, барыбызгъа да, къардашлар. Барыбызгъа да Аллагьу Таала тавфикъ этсин шу заправканы да битдирме, нетмеге. Шунда салынгъан акъча, мен эсиме гелмей, зая боладыр деп. Бугюн бу сагьат шунда примерно мени гьисабымдан, мени билеген кюйде 2 миллион акъча чыкъгъан эди шогъар. Оьзю топуракъны да гьавайын берген эди. Эки къабат акъча бу сагьат биз шону сатсакъ, заправканы сююне туруп берегенлер бар. Эки къабат акъча. Шо бир хазна йимик болуп къала, шо бу сагьат шонда салынгъан зат зая болмас. Ола нете буса да ахырда шо межитники шо. Меники де тюгюл, Ислам агъайныки де тюгюл, отдельно взятый биревнюки де тюгюл шо. Ходгъа тюшюп, шунда межитге, ола халкъны алдына чыгъып, шулай магъа сёйлегенчеге 100 керен шо заправка ишлеп, шо межитни, мадрасаны яхшы-яманын юрютсе, шо 100 керен артыкъ. Мисал учун, муна гьали шунда къалып турагъан мажлисни акъчасы бар эди, 80 минг манат акъчасы. 90 нече минг манат шу батареяланы тартгъан сонг къалгъан акъчасы бар эди. Гьар йыл шону Абушали шунда отчёт берип сизге айтып турду. Шунчагъысы бар, шунчагъысы бар деп. Гьатта шо акъчаланы да шонда харжлама борчлу болду. Шо 90 нече минг манат акъчаны да шо заправкагъа, шо мажлисден къалгъан 80 минг манат акъчаны да шонда харжлама борчлу болду. Бу мажлис этегенде, мисал, мен чыгъып халкъгъа тилеме борчлу болдум. Къайтарып, жамаат, бираз буса да шу халкъгъа бираз садагъа этейик, гелгенлеге ашлыкъ салып болмасакъ, нечик де садагъалар булан сама столланы бош къоймайыкъ деп айтып. Шо саялы, къардашларым, бизге де ончакъы тынч тюгюл сизин алдыгъызгъа чыгъып сёйлемеге, нетмеге, олар шогъар нетейик деп айтып берип. Тек сёйлемесек де иш де юрюлмей. Тюз англагъанны сюебиз. Болагъанлар, она айрыча счёту да бар. Муна Ильяс гьажини агьлюсюнден башлап, шунда болагъан къолун узатмагъа башлады. Аллагь буюрса, менден де, мени ожагъымдан да. Мен айтгъанман, жамаат, сизге, мени астаракъ юрютеген оьзюмню сатыв-алыв булан ёлдашларым бар, ишим бар. 100 минг манат акъча бизин ожакъдан, башыбыздан садагъа болсун деп, шу заправкагъа биз салдыкъ. Гьар ким болагъан намусубузну сиз де этерсиз, къардашлар. Аллагь, Аллагь буюрса, Аллагь савлукъ берсин, Аллагь. Сёйлеп тургъан затдан иш чыкъмай. Гьар ким болагъан кёмегин этсин. Жаназалар шунда бар, гелген къардашлар шулардыр. Хизрини